caˇ leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve caˇ leh teˇ taw k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ maˇ jaˇ ve leh, yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh henˇ k'ai tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve bon taˍ ve hkawꞈ taw kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu maˍ ve hk'aˬ hk'e ve kaꞈ na g'a tuˬ dawˇ law jaˇ ve yoˬ meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve tehˆ g'a ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, a shu yawˇ kanˉ k'o yawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve meh. Nyi a taꞈ sheˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui mawˬ chehˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ moˍ laiˉ moˍ cawˬ ve, kanˉ te paˍ mvuhˇmiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve meh. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ hui htawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ meh le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui ve kanˉ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a te g'a cawˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh g'aˇ hteꞈ tehˆ leh k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a caˉ daꞈ ve, hk'aˬ hk'e te leh henˇ yuˬ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ htaˇ, yehˬ daꞈ jaˇ ve te ve hk'a shuˍ shuˍ htaꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ te leh teˇ taw peuˬ teˇ taw hk'a dehꞈ nyi laˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, yehˬ ca tehˆ nyi ve k'o, ngaˬ hui yehˬ chi hk'aˬ hk'e te leh huˉ yiˍ gaˇ ve yehˬ, daꞈ ve yehˬ hk'a dehꞈ yehˇ g'a chehˇ g'a ve yehˬ hpehꞈ gaˇ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve taˍ leh te ve k'ai ve leh chehˇ ve leh nyi aꞈ shaˉ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a nyi htaˇ, yehˬ chi hk'a dehꞈ yehˇ g'a chehˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve kaꞈ chi hk'e yoˬ meh. Yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ le, yehˬ k'a htawˇ kaꞈ le yehˬ te ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chi hk'a dehꞈ g'a cawˇ ve hk'e, yehˬ k'a htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a taˍ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve k'oˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ yuˬ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la piˇ lawˬ ve hpehꞈ la g'a ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ chaw yaˇ htaꞈ awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ piˇ lawˬ leh yehˬ k'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Lehˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la leh G'uiˬsha yawˇ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ taˍ leh hpehꞈ tcuh la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leuˉ leh ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'a mawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hoꞈ ha G'uiˬsha hpanˍ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ g'a nyi leh g'a mawˬ cawˇ ve, teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve yoˬ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˉ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui hpehꞈ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ, maˇ heˆ k'o awˬ hpawˇ miˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ pa awˬ e le, leh awˬ pa awˬ e cawˬ k'o yaˇ kaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw nyi taˍ sheˍ, yaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e kaꞈ awˬ hpawˇ awˬ miˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve hk'aw lo chi lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a meh g'a te kuiˬ g'a te cawˇ ve kanˉ meh hk'aˬ hk'e Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ yaꞈ nyi suhˍ taw teˇ taw hiˉ leh k'awˇ taw chi teˇ geh nyi gaˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve meh. Na nyi hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ te k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ kanˉ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ kanˉ cawˬ ve meh. Liˇ yaˇ ve kanˉ lehˬ liꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ ve, saˍ laꞈ ve kanˉ lehˬ saˍ laꞈ hk'a dehꞈ g'a maˍ ve, naˆ tsuhˇ g'oˍ naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ ve chaw hk'a dehꞈ chaw naˬ htaꞈ g'a ga haꞈ shaˉ leh gu na-e tuˬ g'a cuˇ caˇ ve, leh mvuhˇmiˬ sheh k'ai paˍ police teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, taˍ nuꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ lehˬ hk'a dehꞈ le mvuhˇmiˬ hk'oˆ yawˇ kanˉ cawˬ ve hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ, leh uˉ peunˍ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ ve meh. Teˇ ceuˬ le le chaw, teˇ htaꞈ le le chaw awˬ kanˉ maˇ k'oˆ, yawˇ vuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htawˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ vuiˬ maˇ k'oˆ kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ ve chi htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a ve kanˉ uiˍ jaˇ ve shehˆ hk'aˇ lonˉ shehˆ maˍ lonˉ teh leh ngaˬ hui teˇ geh suhˍ taw hiˉ taw k'awˇ taw chi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. A k'aw lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le, Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ lehˬ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve kanˉ yoˬ meh. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ lehˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ ceuˇ caˬ awˬ pon leh, naˍ baꞈ shehˆ le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ lehˬ chaw yaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ awˬ baˬ hpawˇ awˬ pon ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve meh. Suhˍ taw chi teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ htaꞈ k'oˆ nyi htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ a k'aw lawˉ teˇ maˬ chaꞈ g'a nyi htaˇ lehˬ, yehˬ k'a awˬ pon g'a te ve yoˬ meh. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, yehˬ k'a k'oˆ daꞈ htaˇ ngaˬ hui ve kanˉ a k'aw lawˉ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma kanˉ le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yoˬ meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na laˇ sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui ve kanˉ lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a kanˉ yoˬ meh. A k'aw lawˉ teˇ maˬ chi aꞈ nyi ve hk'aw Liꞈ hpu k'oˆ htaˇ awˬ pa awˬ e yehˬ k'a hk'aw lo chehˇ ve le, leh awˬ yaˇ awˬ duˬ yehˬ k'a lo chehˇ ve nyi taˍ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hui yawˇ ve a k'aw lawˉ ve kanˉ lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ chi yoˬ meh. Liꞈ hpu teˇ taw g'aw shaˍ, Kawˇlawˇsehˇ 3 ka naˉ 10 k'oˆ ve, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ keuˍ daꞈ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ leh yawˇ hui htaꞈ hehnˇ chaweh taˇ te. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui chi hk'e te ve lehˬ, ceh ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma maˇ g'a luˬ tuˬ, yawˇ hui nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te. Kawˇlawˇsehˇ shehˆ teˇ chi teˇ nyiˇ chi teˇ, chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'aw yehˬ k'a k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma kanˉ cawˬ le teˇ geh nyi gaˇ ve meh. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a na g'a cawˇ ve yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kanˉ cawˬ ve meh. Ngaˬ hui yehˬ k'a chehˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve kanˉ chi a nyi ve k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi leh na g'a cawˇ ve hk'a dehꞈ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a yuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ htaꞈ g'a haꞈ ve, chi kaꞈ awˬ hpawˇ ve kanˉ le. Leh awˬ miˇ hpehꞈ ve chaw, awˬ miˇ ma hpehꞈ ve htaꞈ awˬ hpawˇ hkawˇ g'a na ve k'oˆ ve le, awˬ hawˉ g'a chehˇ ve k'o, chi yawˇ kanˉ yoˬ meh. Leh yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le, awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na ve, leh awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve k'o, yaˇ hk'a dehꞈ g'a maˍ ve chi, chi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a k'aw lawˇ ve kanˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ k'oˆ chehˇ ve hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ bawˬ nawˉ awˬ baˬ hpawˇ lo tawˆ e ve a k'aw lawˇ teˇ maˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo cawˬ ve chi lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve, aꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ, tcuh laˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a k'oˆ ve. Hkriꞈ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ-oˆ k'oˆ leh, chi awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma te leh yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, tawˇ hkawˇ chi Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw shaˍ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hawˉ lo nawˬ hui chehˇ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ hawˉ lo chehˇ-oˆ k'oˆ ve, awˬ miˇ ma a k'aw lawˇ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn nyi ve. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve hk'e, awˬ hpawˇ htawˇ awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yawˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve hk'e, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi hk'aw lo k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ a ca nyi ve k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma caˉ daꞈ ve leh, awˬ pa awˬ e leh yaˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ ve chi Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, chi lehˬ ngaˬ hui ve a k'aw lawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ leh, a shu teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ vuiˬ chi htaꞈ chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ a ve. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ chi hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to tehˆ leh, yawˇ ve ceuˇ caˬ tehˆ leh hk'a shuˍ shuˍ caˉ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ceuˇ caˬ chi yawˇ hawˉ chehˇ ve hk'e, yawˇ ve hkawˇ na ve hk'e, awˬ miˇ ma hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hpawˇ hkawˇ oˇ hk'e ceh ceh na k'oˆ a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, laiˉ g'aˇ chi hk'aw lo nyi ve awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi yehˇ ve hk'aw lo, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ mehˆ k'o awˬ miˇ ma meh awˬ hpawˇ meh a shu teˇ g'aˇ chiˇ uiˍ ve le. Oˇ hk'e dawˇ hk'aˇ mehˆ mehˍ Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi hk'a shuˍ hpanˍ leh, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, hk'a shuˍ teˇ awˬ shiˉ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai ve k'o hk'aˬ hk'e le, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ g'a na daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a te k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ. Chi pa taw yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'o, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ jaˇ ve lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ lehˬ yehˬ k'a htaꞈ g'a sheh k'ai ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hpawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ leh, hk'a dehꞈ teˇ geh sheh k'ai g'a tuˬ cuˇ caˆ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ taˍ laˇ ve. Chi pa taw awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui ve a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ-oꞈ. Chi kaꞈ k'awꞈ tehˆ leh teˇ paˉ le. Yaꞈ shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o lehˬ ceuˇ caˬ tehˆ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o ceuˇ caˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le ceuˇ caˬ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve, leh ceuˇ caˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to k'oˆ leh hk'e te leh awˬ miˇ kaꞈ awˬ miˇ ma leh awˬ hpawˇ hk'e te tehˆ laˇ ve teˇ pawˆ awˬ hpawˇ k'awꞈ tehˆ nyi taˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ-oꞈ. Nyi a taꞈ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ leh coˇ caˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te taˇ piˇ ve, yawˇ a shaꞈ hk'a gaˬ kaꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ chi oˇ hk'e g'a coˇ caˇ cawˇ ve k'o, awˬ miˇ ma awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ la kehˬ la tuˬ iˉ kaˆ tsuhˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ lehˬ bon hkawˇ htaꞈ yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ to chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ piˇ ve tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ ve, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ kuiˉ haiˇ, awˬ haiˇ hk'e ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ moˍ hpehꞈ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ teˇ oˇ ve yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chiˇ aꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ pon tsuhˇ kehˬ piˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. Tawˇ hkawˇ k'oˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te cuˇ caˇ leh ceuˇ caˬ chi daꞈ la tuˬ yawˇ awˬ to taˇ piˇ leh daꞈ kehˬ la piˇ ve chi hk'e g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ ve hk'e, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e g'a te ve k'oˆ awˬ miˇ awˬ pon. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ cawˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ oˇ hk'e hk'a shuˍ shuˍ te ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ cawˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve hk'e, Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ oˇ hk'e hk'a shuˍ shuˍ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ yawˇ awˬ hk'aw awˬ to ve awˬ hkeu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ a ca nyi k'o, ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve yaꞈ nyi, ngaˬ hui ve a k'aw lawˉ ve kanˉ yehˬ k'a, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma chi hk'aˬ hk'e te g'a haꞈ daꞈ leh caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ shiˉ g'a caˇ tuˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon g'a cuˇ caˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo dawˇ hkawˇ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ hpawˇ hpehꞈ ve kaꞈ awˬ miˇ ma chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ daꞈ la tuˬ g'a cuˇ caˇ ve chi beuꞈ na tuˬ kuiˬ ve teˇ hpaˍ, awˬ miˇ ma hpehꞈ ve chaw, awˬ hpawˇ hpehꞈ ve chaw teˇ geh hk'awꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ ve ngaˬ miˇ ma awˬ shiˉ g'a caˇ tuˬ ngaˬ hk'aˬ ma yawˇ awˬ pon cuˇ caˇ chehˇ le. Yawˇ uiˍ la mvuh la, yawˇ awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ la tuˬ daꞈ la tuˬ g'aˇ hteꞈ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ chehˇ le. Maˇ heˆ leh k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve chi ngaˬ g'aˇ hteꞈ g'a caˇ chehˇ laˇ. Awˬ miˇ ma hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ awˬ hpawˇ chi hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ caˇ puiˉ ve na yuˬ hkawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ chi yehˇ leh, yawˇ ngaˬ awˬ hpawˇ awˬ pon daꞈ la tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a cuˇ caˇ chehˇ le tehꞈ na nyi leh hk'awꞈ piˇ sheˍ. G'a kaˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e le. Maˇ heˆ maˇ heˆ ve teˇ te ve chi g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te a paˆ. Yaꞈ hk'aˇ te cawˇ ve daꞈ la tuˬ chi i jaˇ chehˇ ve yehˬ k'a hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ pa taw, awˬ shiˉ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve kaꞈ g'a kaˇ chehˇ maˇ jaˇ. Chi pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma nyi taˍ sheˍ. Hk'a dehꞈ g'a cuˇ caˇ cawˇ ve, oˇ hk'e cuˇ caˇ leh awˬ hpawˇ hpehꞈ ve chi awˬ miˇ awˬ pon le hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a cuˇ caˇ leh haꞈ shaˉ daꞈ ve chi hk'e te chehˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ kaꞈ nawˬ g'a caˇ chehˇ ve awˬ shiˉ chi awˬ hoꞈ ha chi awˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ chi le, awˬ yaˍ chi yaˇ htaꞈ g'a nyi mawˬ leh yaˇ kaꞈ nawˬ hk'aˇ suh g'a g'aꞈ yuˬ ve mehˍ. Chi pa taw chaw kaˬ lo k'oˆ a ve Eˇfeˇsuꞈ 6 ka naˉ 1, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ pon daꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ga zuhˬ cawˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te-oˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, ka tiꞈ piˇ ve tawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ a ve mehˍ. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi taˍ sheˍ. Hk'aˬ hk'e te chi beuꞈ tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw yaˇ, yaˇ maˍ haˍ jaˇ. Maˇ heˆ k'o yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e hkawˇ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ maˇ te k'oˆ ve, yaꞈ shu ve a k'aw lawˉ laˬ ve mehˍ. Awˬ pa awˬ e maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve chi hk'aˬ hk'e te teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve chi, haꞈ shaˉ daꞈ ve chi yaˇ maˇ maw piˇ k'o, teˇ nyi nawˬ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ tcuh piˇ lawˬ le. Leh yaˇ nawˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ na puiˉ, teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yawˆ yaꞈ puiˉ, hk'aˬ hk'e te leh yaˇ awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ le cawˬ k'o lo k'oˆ ve, nyi taˍ sheˍ ka naˉ Eˇfeˇsuꞈ 6 k'oˆ ve, awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te. Nawˬ hui yaˇ hu duˬ lehˬ, hu duˬ hu ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'e, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˍ leh sheh k'ai k'oˆ a ve. Chi hk'e te g'a tuˬ, chi hk'a dehꞈ g'a caˉ daꞈ leh g'a shiˍ ve chi awˬ hk'aw lo le, awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve chi yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ g'a shiˍ g'a leh, teˇ nyi peuˬ awˬ nawˉ awˬ pa awˬ e hpehꞈ la k'o, awˬ pa awˬ e kanˉ kaꞈ g'a k'awꞈ cawˬ ve, leh yaˇ maˍ ve, leh yaˇ htawˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e te hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ ve. Chi k'aˉ k'aˉ htawnˍ htawnˍ hk'a te hpehꞈ chehˇ ve chi beuꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa leh, awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, awˬ hpawˇ meh hpehꞈ chi haꞈ daꞈ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te g'a. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'e maˇ nyi a shaˉ daꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te hiˉ yuˬ tuˬ yaˇ awˬ pon hpehꞈ le. Yaˇ kaꞈ nawˬ hkawˇ maˇ na, nawˬ maˍ leh nawˬ te chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, chi pa taw maˇ hawˍ daꞈ-o hk'a te, yaˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ le. Chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ chehˇ ve meh. Chi pa taw yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve awˬ hpawˇ meh hpehꞈ ve chi hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ meh. Laiˉ pawˆ laˇ yaˇ hk'aw g'a mawˬ chehˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ daꞈ ve chi teˇ co-e ve meh. Leh awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'o teˇ co-e g'a shuˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi hk'a dehꞈ g'a shaˉ ve meh. Awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve chi taˇ chiˇ baˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ kaꞈ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve, yaˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ pa awˬ e hpehꞈ leh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hpawˇ miˇ ma chi hpehꞈ ve chi kaꞈ chiˇ baˬ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ daꞈ ve chi kaꞈ shuˍ jaˇ ve oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ loˍ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shaˉ leh, leh awˬ hpawˇ miˇ ma chi teˇ nyi k'o awˬ pa awˬ e hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ awˬ pa awˬ e kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te leh, yawˇ awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shaˉ sheˍ ve k'oˆ gaˇ ve meh. Oˇ hk'e mehˆ k'o pa haˉ cawˬ ve chi beuꞈ. Chi pa taw, Liꞈ hpu k'oˆ ve hk'e te leh, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ k'oˆ ve, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, awˬ miˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chaw, shaˍ teꞈ te puiˉ ve chaw, nyi ma taˍ puiˉ ve chaw, te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ te ve chaw, hkehˉ chaw htaꞈ yuˬ ve chaw leh maˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, 1 Tiˆmoˉseˍ 3 ka naˉ ehˉ 1 g'uˇ suhˍ nyi k'ai ve hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma oˇ awˬ ceuˇ caˬ hk'aw lo kanˉ te maˇ hpehꞈ ve, te g'a maˇ hpehꞈ kaꞈ, te maˇ hpehꞈ k'o kuiˬ maˇ kuiˬ ve chi yehˬ k'a awˬ k'aw lawˉ taˍ ve k'oˆ ve meh. Yehˬ k'a nyi haꞈ shaˉ g'a laˇ. A shu yawˇ awˬ to nyi haꞈ shaˉ g'a laˇ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ pfuhˍ dawˬ leuˉ ve tzuhˬ dawˬ ve k'oˆ ve le. Shu htaꞈ yaꞈ ve teˇ hpaˍ te ve, nyi hk'aˇ yaꞈ hk'aˇ nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'a uˉ peunˍ g'a ve chaw le, hpu shi htaꞈ maˇ g'a shiˉ la puiˉ ve chaw k'oˆ ve, yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ g'a ve chaw, chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'oˆ ve meh. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ baˬ hpawˇ lo te tuˬ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ chi, yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ tiˉ taˍ ve. Chi pa taw yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma kanˉ chi aˬ htoꞈ ma le. Awˬ hpawˇ miˇ ma chi hk'a dehꞈ g'a hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ leh, awˬ hpawˇ hpehꞈ ve awˬ hpawˇ kanˉ hk'a dehꞈ g'a te ve, awˬ miˇ ma hpehꞈ ve awˬ miˇ ma kanˉ hk'a dehꞈ g'a te ve, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve awˬ pa awˬ e kanˉ leh yaˇ hpehꞈ k'o yaˇ awˬ pa awˬ e kanˉ chi hk'a dehꞈ g'a cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ baˬ hpawˇ lo kanˉ kaꞈ te g'a ve. Chi pa taw 1 Tiˆmoˉseˍ 3 awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'oˆ k'ai ve le. Ceuˇ caˬ hk'aw kanˉ te g'a ve chi hk'e hpehꞈ maˇ g'a ve chi yehˬ k'a awˬ k'aw lawˉ taˍ ve. Chi hk'a shuˍ ceˇ ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ ve g'a cawˬ ve chaw hpehꞈ ve, ha tehˬ teˇ maˬ cawˬ ve chaw le k'oˆ gaˇ ve hteˇ k'oˆ ve chaw, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ dawˬ leuˉ ve chaw maˇ hpehꞈ, hpu shi htaꞈ shiˉ la ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Daꞈ kehˬ ve le, shiˍ puiˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a yuˬ yeˬ ve chaw k'oˆ gaˇ ve, hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ k'o yehˬ k'a k'awꞈ taˍ ve mehˬ. Yawˇ hui htaꞈ htawˇ awˉ lawˉ lawˇ nyi sheˍ. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chi htaꞈ le chaˬ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh cawˬ kaˬ lo k'oˆ a ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ haꞈ shaˉ g'a ve chaw hk'aˬ hk'e te ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve, dawˇ hk'aˇ chi htaꞈ hteˇ ca k'oˆ k'o, mvuhˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve 1 Tiˆmoˉseˍ 3 awˬ hk'aw lo le, yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve yehˬ k'a lehˬ Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ a k'aw lawˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na nyi hkawˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw le, awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve chaw, yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chaw a shu yawˇ tawˇ hkawˇ g'a na nyi cawˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve mehˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve G'uiˬsha yonˍ ve chaw laˇ. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw G'uiˬsha yonˍ ve chaw laˇ. Yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha yonˍ ve chaw laˇ. G'uiˬsha hkawˇ hk'aˬ hk'e te na g'a na yuˬ chehˇ le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve le, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve chi yehˇ chehˇ laˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo. Awˬ hpawˇ miˇ ma hk'aˬ hk'e te g'a caˉ daꞈ cawˇ ve, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te g'a caˉ daꞈ cawˇ ve, yaˇ hpehꞈ ve chaw awˬ pa awˬ e hkawˇ hk'aˬ hk'e te g'a caˉ daꞈ cawˇ ve chi yaꞈ nyi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo na yuˬ chehˇ laˇ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, a shu yawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ laˇ. Chi pa taw awˬ lawn lonˉ teh chehˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve le, kanˉ lehˬ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, yehˬ k'a maˇ k'oˆ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ yoˬ. Oˇ teˇ maˬ hk'aw chehˇ ve chaw a shu le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ, awˬ pa awˬ e leh awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ chi teˇ maˬ yoˬ mehˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, teˇ g'aˇ le le kanˉ cawˬ ve mehˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ ve kanˉ cawˬ ve le, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ ve yehˬ k'a hk'aw g'a te g'a cawˇ ve leh, awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve chaw yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te g'a cawˇ ve. Chi na yuˬ ve hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kanˉ awˬ k'aw lawˉ teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi htaꞈ na g'a leh g'a te ve awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ maˬ taˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˬ. Chi pa taw caˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ tawn k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ le k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ.